Наш первый спикер — это Хендрик Луук, и он расскажет нам о дуализме мира между духовным миром и физическим миром. Пожалуйста, Хендрик. Tervist. Ma tahaks teie peal täna proovida ühte mõtteharjutust. Ma olen seda enda peal proovinud juba mõnda aega ja ma ütleks, et see on minu sisse kasvanud selle aja jooksul. Aga et teada, kuivõrd hästi see teile võiks sobida, siis mul on teile üks palve. Tõstke käsi üles kõik, kes te arvate, et te olete masin või robot. Ma ei näe ühtegi kätt. Ma eeldan, et see tähendab, et keegi teist ei arva, et te olete masin või robot. See tähendab, et see harjutus sobib teile väga hästi, sest mina püüan teid veenda nüüd, et mina olen masin. Ja sellel kõigel on ajalugu. Juba Leonardo da Vinci arvas, et inimene on mikrokosmos. Inimene on süsteem, mis asub suuremas süsteemis, milleks on siis universum. Ja me kõik allume loodusseadustele, kaasartud meie keha. Tänapäeval me teame veidike rohkem, me teame, et ka inimene enda sees või kõik elus olendid tegelikult sisaldavad palju mikrokosmoseid. Meie sees on elus rakud ja nendes rakkudes toimub elu mõnes mõttes sõltumatult ülejäänud kehast, aga samas see kõik toimib mingis koostoimes, et saavutada ühte suurt eesmärki. René Descartes rohkem kui 370 aastat tagasi ütles välja, et mõtlen järelikult olen. Tema jaoks oli maailm või inimese eksistents jagatud kahte ossa, üks oli vaimumaailm, teine on kehaline maailm. Tema jaoks oli keha masin. Aga seda, et meie mõtlemine või hingemaailm võiks olla masin või midagi masinlikku, seda ta ei suutnud ette kujutada. Või õigemini, vähemalt see ei olnud tema jaoks, see ei olnud loogiline. Ja et põhjendada seda, miks keha ja vaim on üksteisest erinevad, mõtles ta välja 8-punktilise tõestuse, kus ta siis lühidalt öeldes ütles, et kuna ta ise tunneb, et mõtlemine seisab tema kehast eraldi, et ta võib mõtelda ilma selle kehata, siis et selline erisus üldse saaks tekida, peab tulenema sellest, et Jumal on asjad niimoodi loonud ja kui Jumal midagi loob, siis järelikult on see ka fakt ja nii peab olema. Minu ettepanek oleks nüüd tänapäeval, kuna me teame inimesest ja ütleme elusloodusest, siis palju rohkem võiks astuda sammu edasi ja proovida teha natukene radikaalsema tõestuse. Ehk siis püüame tõestada, et antud juhul mina olen üleni masin, nii minu keha kui minu aju, minu mõtlemine, kõik. Miks see võiks olla hea, sellest ma räägin hiljem, aga et üldse sellist tõestust saaks kuidagi teha, siis ma pakun välja strateegia. Strateegia on nüüd selline, et me püüame oma keha või oma olemuse läbi käia tükk-tükki haaval ja leida sealt midagi, mis ei ole masin või masina produkt või mida masinaga ei saa emuleerida. Kui me midagi sellist leiame, siis on kohe selge, et inimene ei ole masin. Kui me midagi sellist ei leia, siis tekib nagu oluline argument väitmaks, et äkki tõesti ka meie oleme masinad. Kui me räägime kehast, kui me räägime oma liigutustest, siis eelkõige see kõik tuleneb sellest, kus me oleme ehitatud. Luud, lihased ja liigesed annavad meile võime liigutada oma käsi ja jalgu ja see võime on meie vajalik, et elusloodusest ellu jääda. Ja kui vaadata, kuidas töötavad luud ja lihased ja liigesed koos toimes, siis ma arvan, et iga anatoomiat õppinud arstitudeng võib teile öelda, et seal ei ole midagi üleloomulikku, et see on põhimõtteliselt see mehaanika. Ja see mehaanika töötab meis väga hästi ja see mehaanika võimaldab meil oma igapäevaseid toimetusi korda saata. Ja see mehaanika on sadu miljoneid aastaid arenenud ja seda on paremaks tehtud. Kui nüüd lähme edasi enda sisse, siis mis on eluks kõige olulisem? Mõne jaoks on süda hästi oluline. Et süda on see, mis nüüd pumpab meie sees verd ringi, paneb kogu selle keha käima. Aga juba see sõna ütleb, et tegelikult süda on pump. See on üks suur lihas, kuhu veri tuleb sisse, liigub kodadest vatsakestesse,
läbi kopsu vereringe tagasi ülejäänud kehasse. See on pump, mis võimaldab hapnikul meie keha varustada ja samamoodi toitainetel meie kehas ringi käia, et rakud, mis asuvad südamest eemal, saaksid ka oma tööd teha nii, nagu neil on vaja. Sisuliselt see on siis, ütleme, varustussüsteem. Kopsud on südamega väga tihedalt seotud, sellepärast, et kopsud on vajalikud selleks, et me saaksime hingata. Hingamine on vajalik selleks, et meie rakud saaksid energiat toota, sest raku energia tootmine on hapniku tarbimisega väga tihedalt seotud. Ja kui kopsule nüüd mingi võrdlus tuua, mis see võiks olla, siis kops on põhimõtteliselt nagu lõõts. Kui kops paisub, siis ta tõmbab õhu sisse, kui ta läheb kokku, siis ta lükkab õhu välja ja see võimaldab meil õhku tsirkuleerida niimoodi, et õhus leidub hapnik läheb meile verre ja verest tuleb välja süsihappegaas, mille meie elutegevus on sinna tootnud. Et ütleme, et ka kopsus ei ole midagi väga üleloomulikku. Neerud ei liigu, seetõttu võib-olla on raskem aru saada, mida nad teevad, aga olemuselt on neerud filtrid. Nad on filtreerimissüsteem, mis meie verest filtreerib välja üleliikse vedeliku ja ütleme, et siis ka ainevahetuse produktid, mis ei ole, millega meie keha ise ei saa enam hakkama. Ma ei hakka võtma nüüd edasi järgmisi siseorganeid, sest ma arvan, et tegelikult me oleme jõudnud sellega, ütleme nii, me oleme toonud näited sellest, kuidas tegelikult keha, me võime öelda, et keha on masin. Ta on vähemalt mingis mõttes masin ja kuna juba René Descartes nii arvas, siis selles ei ole mitte midagi uut. Aga kui me nüüd läheme edasi, siis me varem või hiljem jõuame vaimumaailma juurde. Ja vaimumaailm on selles mõttes keeruline, et seal on inimestel palju raskem uskuda seda, et tegu on masinaga. Ja see on paljuski sellepärast, et me ei näe, kuidas meie mõtlemine töötab. Me saame enamuse oma informatsiooni just visuaalselt, seetõttu kõik, mida me näeme, on hästi lihtsasti arusaadav. Aga see, mida me ei näe, tundub hästi keeruline ja segane ja see on midagi müstiilist. See oli võib-olla 5-6 aastat tagasi, kui ma käisin ühel üritusel, kus inimesed hakkasid auditooriumis vaidlema, et kas me oleme robotid või ei ole. Sellel ajal ma olin veel väga palju mõjutatud psühholoogiast, mida ma olen kunagi õppinud ja see oli juba aastaid tagasi. Kui ma õppisin psühholoogiat, siis ma ei suutunud mõelda seda, et inimene võiks olla robot. Samas seal selles auditooriumis vaieldes, kui inimesed hakkasid tooma järjest argument, et aga kas te usute, et teie käsi on robot, siis jah, seda ma suudan uskuda. Kui nüüd niimoodi vaikselt seda piire edasi nihutada, siis me jõuame ajuni välja ja tekib küsimus, kuidas meie aju töötab, et kas siis aju on ka midagi sellist, mis allub loodusseadustele, mis töötab nagu mingis mõttes masin. Ja küll see masin ei ole tehtud võib-olla traadist ja plastikust, aga tema tööpõhimõtted on täiesti arusaadavad. Siin on pilt, ütleme, läbilõige siis ajust ja laias laastus võiks aju jagada hallaineks, valgeaineks. Hallaine on närvirakkude kehad ja dendriidid, ehk siis infot töötlev osa valgeaine on tegelikult kaablid. Need on närvirakkude osad, mis viivad informatsiooni ühest ajuosast teise. Informatsiooni viimine ühest ajuosast teise on vajalik sellepärast, et informatsiooni oli võimalik töödelda ühe koha peal. Sellepärast, et need protsessorid, mis meil on ajus, nad ei ole üksi nii võimsad, et nad kogu seda infot läbi töötaks. Ja infotöötlus peab olema etapiline, sest see informatsioon, mis meisse jõuab, meie sensoorse süsteemi kaudu on hästi primitiivne. Selleks, et mina siin saaks seista ja teile seda ettekannet teha, on vaja seda informatsiooni, mis minusse on kogunenud aastatega töödelda väga erinevatel tasemetel. Ja kuidas see kõik ajus võiks toimida? On teada, et see toimib ajus hierarhiliselt, just nimelt infotöötlus. Nagu näiteks visuaalkoores, mis asub mul siin kuklas agaras, visuaalses koores on erineva tasemega infotöötluse, ütleme, erineva tasemega piirkonnad, mis töötlevad nüüd erineva kompleksusega infot. Alama taseme piirkonnad töötlevad enam-vähem otse seda infot, mis on minu silma võrkeste jõudnud. Järgmised tasemed juba töötlevad sellest kõrgema taseme tuletisi. Ja nüüd on küsimus see, et miks see hierarhiline töötlus on hea, mida see meile annab, et kas me saame sellest ka kuidagi aru või on see kõik lihtsalt üks suur must kast.
Sellesse on hakanud viimasel ajal selgust tooma ka juba kunstlikud süsteemid, ehk siis tehislikud närvivõrgud, mis on tänapäeval ise võimelised õppima selgeks ise omandama algoritme info töötlemiseks sellisel määral, et nad suudaks inimesele sarnaseid, ütleme, inimesele omaseid ülesandeid täita. Ja üheks selliseks ülesandeks on objektide tuvastamine lihtsalt pildi alusel. Et kui te näitate arvutile pilte, siis tema sõna otses mõttes ei näe seal mitte midagi, ta näeb ainult neid piksleid, ehk siis valguse laine pikkust ja ütleme intensiivsust. Nüüd küsimus on selles, kuidas jõuda sellisest infost mingi objekti ära tundmiseni. Ja selleni on need tehislikud närvivõrgud võimelised jõudma niimoodi, et nad töötlevad seda infot hierarhiliselt. Ütleme, neil on kolm eri sektsiooni, mis üksteise eelneva sektsiooni poolt töödeldud infot edasi töötlevad ja neile antakse lõppeesmärk. Närvivõrkudel antakse näiteks lõppeesmärk tunda ära nägusid. Sellisel juhul hakkab ta oma parameetrit tuunima ja ta hakkab neid parameetrit tuunima niimoodi, et iga võrgu kiht suudaks ära tunda selle jaoks olulised tunnused. Ja need tunnused, mida need võrgud ära tunnevad, siis on näiteks esimeses kihis, nad tunnevad ära objektide väga lihtsalt parameetrit, nagu ütleme siis piirjooned. Kui sa oled objekti piirjooned ära tunnud, siis selle alusel sa võid juba hakata tundma, sa hakkad eristama, ütleme, kolmnurka, nelinurgast, sa hakkad eristama võib-olla mingit ümarat objekti kandilisest. Nüüd kui me edasi lähme, hakkame piirjooni kombineerima veel kõrgem, keerulisem astma objektideks, siis sa suudad näiteks eristada silma ninasti ja nii edasi. Et tegelikult selline, mina arvan vähemalt, et intuitiivselt aru saadav printsiip, seda on võimalik rakendada ka tehnoloogias ja kuna neuroteadus uurimistööst on teada, et sarnane hierarhiline töötlus eksisteerib ka ajus, siis meil on päris palju põhjust arvata, et informatsiooni töötlemine, mis toimub ajus, omab ka sellist hierarhilisuse printsiipi. Ja kui me hakkame mõtlema, siis neid hierarhiaid saab palju peale kasvatada, kuni lõpuks teaduseni välja. Teadus on siis mingi selline infotöötlustase, kus me oleme teadlikud ka asjadest, selles mõttes, et ma näen autot, aga ma suudan endale ütelda, et ma tean, et ma näen autot. Et see on nii-öelda kõige kõrgema taseme infotöötlus. Ja siin on üks näide, kus ma proovisin, tegin pildi oma töölauast ja saatsin sellele ühele arvutiprogrammile, mis on üle veebi saadaval ja proovisin, ma soovisin, et ta raporteeriks mulle, mis seal laua peal on, ta sai hakkama selle sinise kruusiga, ülejäänud ta ei näinud. Et selles mõttes need süsteemid, mis praegu on, ei ole võib-olla super head, aga nad on vähemalt võimelised midagi tegema ja nende uudsus on selles, et nad tunnevad objekte piltid, et mida nad ei ole kunagi näinud. Ehk siis, see on üks võimalus nagu põhjendada seda, miks ma arvan, et ma olen robot, sellepärast või õigemini sellega, et tõenäoliselt on olemas mingi algorit, kus meie ajus informatsiooni töödeldakse. Ja miks see kõik hea on? Et see ei ole hea selleks, ühesõnaga minu eesmärk ei ole inimesi šokeerida, et nüüd siin on ruumiteis roboteid, aga tegelikult selle eesmärk on aru saada, kuidas ise töötad. Sest mida paremini sa saad aru, kuidas sina töötad, seda paremini sa oskad signaale enda sees interpreteerida. Nagu näiteks, kui sa lähed jooksma ja sul põlve valusaks, siis sa ei mõtle, et lihtsalt valu lõi põlve. Ei, see on signaal sellest, et seal põlves on midagi halvasti, midagi valesti, kas sa oled kahjustanud või mingi põletikuline protsess on seal käima läinud, et ära pinguta nii palju, hoia seda põlve, see on see sõnu. Samamoodi, kui autos läheb mootori tuli põlema, ta lihtsalt ei mõtle seda, et mootori tuli läks põlema, ta mõtled, et midagi on mootoris viga. See nõuab seda, et me saaks aru, kuidas me toimime ja siis me oskame paremini interpreteerida neid signaale. Samamoodi, kui sa käid jooksmas, sul läheb silmest mustaks, hästi nõrk on olla, siis sa ei mõtle, et ma ei tea, äkki lihtsalt mingi juhuslik pearinglus või midagi. Kui sa tead, kuidas sa toimid, siis sa mõtled, äkki ma olen hypoglükeemias, äkki mul on liiga vähe suhkrut, äkki peaks hoo maha võtma ja leidma midagi, jooma ühe magusa joogi või sööma tükki šokolaadi. Et selleks on samuti vaja teada, kuidas sa töötad, sest see võimaldab sul seda signaali paremini interpreteerida. Samuti on võimalik seda sama printsiipi rakendada oma mõttemaailma jaoks. Kui sa tead, kuidas toimib su mõttemaailm, siis sa oskad paremini reguleerida seda, kuidas sa mõtled. See on hästi loogiline,
aga inimeste jaoks tihti üsna raske, sellepärast, et mõtlemine on meie jaoks nagu mingi automaatne protsess. Me ei tegele mõtlemise metatasandiga väga palju, aga näiteks on olemas selline teraapia, nagu metakognitiivne teraapia, kus püütakse inimesi õpetada ümber mõtlema, ümber hindama seda, kuidas nad oma mõtlemisest mõtlevad. Ehk siis sa mõtled, et noh, ma mõtlen niimoodi ja mu mõtted on sellised, aga siis tuleb inimene sinu juurde ütleb, et aga tead, sa võid ka hoopis teist moodi oma mõtteid hinnata ja see tõttu võibolla sinu toimetulek paraneb. Et depressiivsed inimesed näiteks mõtlevad väga palju, tegelevad hästi palju negatiivsete mõtetega, see tõttu on nende mõttemaailm üldiselt üsna negatiivse tooniga ja see ei paranda nende toimetulekut, vaid pigem halvendab. Kui inimene seda endale teadvustab, siis tal on võimalus vähemalt proovida tähelepanu fokusseerida muudele aspektidele. Ma arvan, et kui sa tahad ettevõtja olla, siis sa pead olema täpselt vastupidine, et sa absoluutselt ei fokusseeri ennast nii-öelda tagasilöökidele, vaid just edasiminekule, sest ei ole mingit kasu nii-öelda enda liikumist pidurdada, pöörates tähelepanu potentsiaalselt negatiivsetele aspektidele. Ja kui me lähme nüüd ajas natuke vähem tagasi, siis 70. aastatel oli võimas teadussuund küberneetika, mis uuris süsteemide juhtimist ja juba 70. aastatel põhjendati või isegi tõestati ära see, et selleks, et süsteemi edukalt juhtida, peab sul olema selle süsteemi mudel. Minu väide on see, ja no jumal ees, seda on ammu väidetud ja need samad küberneetikud said sellest väga hästi aru, et inimene on näiteks süsteem, mis püüab kontrollida oma toimetulekut ümbritsevas keskkonnas. Ja inimaju on selleks väga oluline, inimaju peab omandama selle keskkonna mudeli ja aru saama, kuidas see keskkond toimib selleks, et seal edukalt ellu jääda. Ja ma arvan, et see on ainus põhjus, miks inimene liigina on selles mõttes edukas, et me suudame väga erinevates tingimustes hakkama saada. See põhjus on see, et me suudame maailma modelleerida paremini kui teised liigid. Sellepärast suudame meie kosmosesse lennata ja näiteks koerad ja kassid ei suuda, sest nende maailma mudel ei võimalda jõuda nii kaugete järeldusteni, nagu meie saame teha. Ja see arvutimäng, mis te siin näete, ei ole lihtsalt mingi vanaaegne arvutimäng, vaid see tegelikult on arvutisüsteem, mis on ise õppinud seda mängu mängima, teadmata sellest mängust mitte midagi. Ainus, mis ta selle mängu jooksul teinud on, ta on seda mängu harjutanud ja püüdnud aru saada, kuidas oma punktiskoori maksimiseerida. Eks siis see süsteem õppis selgeks selle mängu maailmas eksisteeriva mudeli ja selle kaudu õppis seda mängu hästi kontrollima, saavutas paremat tulemused kui näiteks inimesed. Ehk siis, miks me võiksime mõelda, et me oleme masinad? Me võiksime seda teha sellepärast, et saades aru, kuidas me ise töötame, saame me tõenäoliselt ise paremini hakkama ja saame paremini hakkama selles keskkonnas, kus me oleme ja ka teiste inimestega suhtlemises. Aitäh!